Masih kecil belum ngerti, terus aja terus. Terus, ambil aja sekuat-kuat tenaga lo. Ambil 100. 100. Ngelaba, ayo kita ngelaba. Bah. Ngumpet lagi. Bah. Nongol lagi. Bah. Ngumpet lagi. Mana bagusan gua sama permen, hayo. Ah. Abis gimana gua kalau gua diri begini, asal orang lewat manggil gua tengkurian, tengkurian. Kemarin ibu-ibu gitu juga bawa anak, anaknya sampai diteng-teng bawa kabur. Begitu dua, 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 dua. Liatin aja, jarang orang di halte bengkak, jarang. Kemarin ibu-ibu lewat gini, pas gua lagi ngaling di ginian, gua buka, aduh gua malu banget. Dia bisik-bisik sama bapaknya, Bapak, itu kan Rano Karno, Pak. Sampai risih gitu gua, aduh gimana ya, gua kan orangnya sensitif bener nih. Perasaan gitu. Ambil lagi. Dijual. Dibeli. Gak punya duit. Susah lu. Mau orang susah, Mas. Oh iya, nggak usah ngaku, udah jelas benar. Cuma jarang loh susah-susah gini ganteng kak saya. Tembem lu, untungnya tembem lu ada langsung pipit doang, itu doang atuh. Kagak lebih. Rambut merah, orang-orang di pilok nih enggak, ngangon kebo kepanasan. Mau kemana emang, Bang? Tahu nunggu bus aja, Mas. Oh, nunggu bus. Kalau udah ada busnya terus diapain? Ya munggah no, Mas. Hah? Munggah. Apaan? Numpak, numpak. Numpak? Apaan sih lu ngomong apa? Mas dari mana? Mas dari mana? Asli sini. Sini. Sebelum terminal halte dibangun, gua udah di sini. Di sini? Sini. Wah, hebat ya. Hebat apa orang digusur hebat nih. Orang gua udah berapa kali digeser hebat. Wah, ini Mas bagus, bagus, bagus. Apaan itu? Lu koran terbalik. Oh, pantes dari tadi saya kok bingung, Mas. Saya pikir di ibu kota sini ya. Heeh. Gini bacanya loh. Lain gitu loh. Di mana-mana baca koran sama. Oh, sama ya. Ya, sipit lu bengul lu nggak bagus. Nggak ada yang paham. Hei! Oh, udah gua ngetes kuping aja. Gua ngumpet lagi ah. Ntar kalau ada yang beli bilangin gua ya. Insya Allah, Mas. Wah, orangnya mana nih? Bang, beli! Permen 5. Hei! Orang di mana-mana kalau beli, permisi, Bang, beli, Bang. Emang di Jakarta kesopanan udah nggak ada apa? Beli! Permisi, Bang, beli gitu. Berisik nih. Apaan, apaan? Berisik! Hah? Enggak, meninggal. Nih Bang, 15 Bang. Lu siapa? Gua tanya lu siapa? Set lincah amat nih anak. 6 aja. Lu beli mie 2 100. Lu ke pabrik sono. Nih. Apa aja dihargain 100. Apa aja harganya 100, gue bingung. Nih bakal malu 100 nih. Nih lu panggul 100 nih. Gue mah heran kecil-kecil lincahnya bener ah. Apalagi? Enggak. Bukain dong. Yang di sono lu ambil sendiri, yang di sini lu ambil sendiri bagian toples lu. Nyuruh buka gua. Ini kan keras. Iya. Tahu lu kalau yang susah-susah orang tua lu suruh. Enteng ini. Coba lu buka. Buka, buka. Lu ngerjain. Wah, kalau bapak lu nggak nonton, gua hantem lu. Ya, 100 lagi tuh, 100. Ya. Lu belanja sekandutan 300 perak. Terus, terus. Terus. Duitnya kemana? Mana? 100 lagi. Lu belanja apa telepon? Oh, ini ratusan melulu. Ini plastik, plastik. Hah? Plastik. Apaan? Enggak. Apa? Lu minta apa? Plastik. Apaan? Plastik. Bapak lu Tarzan kali ya? Plastik kayak plastik. Terus aja panggul terus. Terus. Lu memang anak masih kecil belum ngerti, terus aja terus. Terus ambil aja sekuat-kuat tenaga lu. Ambil 100. 100. 100. Oh, ambil. 100. Lagi ya inan ya anak polos bener. Gua mau udah teriak-teriak dia mencengoy. Iya bener, ambil 100. Ini jatuh nih, jatuh. Oke. Sini belum penuh nih. Belum penuh. Ya. Gua mah emang dagang semuanya 100. Ambil. Salamin sama bapak lu sama nenek lu. Bilang kalau mau belanja yang ratusan sama gua. Ambil. 100, 100. Terus. Lu emak lu punya anak kayak lu 7 aja kaya. 100. Kantong kecil banget, 7 masih muat. Lu emang udah disiapin gede sama emak lu, lu. Ambil, ambil. 100. Ini 100. Hantem. Terus. Woi, woi. Sini. Lu belanja 300 perak. Toples gua aja satu 250. Lu tahu nggak? Sini, sini gua bilangin sini. Iya, iya. Anak hilang, ambil, ambil. Enggak, gua tanya, lu udah sekolah? Belum. Sopan apa sama orang tua? Udah gigi keluar, mata melotot. Sopan. Kamu udah sekolah? Udah, Om. Kan enak begitu. Belum. Lu malu ngidaminnya makan balon kali ya. Bapak lu nyengompa balonnya. Mata, masa Allah. Bagus aja lu manusia lu. Kalau anak cecek lu gijig lu. Hei. Nama lu siapa? Hmm? Nama lu? Lu emang songong, gua tanya nama lu siapa? Nama lu siapa? Ide. Ya. Gua dengar nama lu Dede. Lu udah sekolah belum? Belum. Hah? Belum. Lu belum sekolah? Belum. Tapi bisa baca? Enggak. Lu gua tanya, lu mau sekolah? Enggak. Kelas berapa maunya? Kelas 7. Di mana-mana lu sekolah 2 kali, pagi SD, siang madrasah juga nggak ada 7 kelas lu. Lu bisa ngaji? Bisa. Bisa? Bisa. Udah inget lu? Udah. Dari kemarin udah inget? Udah. Sekarang udah inget? Enggak. Oh. Kemarin inget nggak? Enggak. Kemarin inget nggak? Enggak. Sekarang? Bisa belanja begini siapa yang ngajarin gue tanya? Hah? Nih. Lu belanja begini siapa yang ngajarin? Ini sampai 300 perak begitu. Kantong lu penuh harga 300, tiga, tiga. Ya dipulangin. Ada tuh gede amat. Iya ngambek ceritanya. Iya. Ngambek ceritanya. Pulangin. Satu. Hah? Buat gue satu permen.